Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añára dujja Rohingya bái beradar ól ar añár viewers ókkol, onora decót asó, bidecót asó, hár ek zagar mazé onorare Allaye sóiyi salamot sáte aramot raikké buli acá gorom. Hás gorí óre aziyar video bicí fonná bec gorí félai de tarálla noóibo. Aññí kessú añár guragara cóñço cóñço Rohingya bái boin ól, student life or mazé zetará niki asé, hás gorí ebbe cúruttu lóti óre bicí bicí request gorí aiyér de WhatsApp or mazé, hétalla buli óre video óre bana zar. Toi video óre guragara góror mazé asó, ar eskulot fonná foródde bái aindóttu zodi óre, boin aindóttu zodi óre hazot gólodde táile añár video óre full sub saiba. Ar saár cóñto cóñto onoráttu leká foredún lekíba, mukiyadi gorá foredún goríba, endilla goillé onorá useful óiba buli aññí acá gorí. Aziyar video óibode ပထမတန်း မြန်မာဘာသာ new curriculum or ekkán taittu lóti cúru óibo. Endilla cúru gorí gorí óre video banai banai kitab thíyare tulá zaibo, class by class. Ei hísabe ပထမတန်း lóti cúru gorí onorá só. Toi foila cúrur mazé hoódde, aijja ekkán tai. Ekkán tai mazé, စာမျက်နှာ tai ekkán tai eriya no. ညင်ညင်နီနီ မစေ့ကြရအောင်။ ညင်ညင်နီနီ မစေ့ကြရအောင် mani ador muhabbotor sáñte, hámdordir sáñte ekzonor ekzon taalukat ói faro fán, mani forisoy ói faro fán. Toi yá tolottu hoódde, ကကြီး hoiyóre diyóre hoódde, စကားချိုချို ပြောရအောင်။ Hóde hotáre guragara bái boin ainde keéngorí miçá zubane hotáre miçá miçá goríyore hoói zano fán en hoódde. Toi yá tolottu ekkán onorá picture dekór, picture ganoré onorá clear gorí saiba. Toi picture ganor mazé uggúa gas dahá zar, tuta dahá zar, hodún fuain kéladde dahá zar. Toi hás goríyore ekkán mani bostir dhoilla mikká zaga dahá zar no. Toi ínnor mazé fuainnúne ehónor picture ganor mazé mani uçédde ki hoitó gile fuainnúne ekkán kéladde héndilla nokcá uçér. Toi hás gorí onorá foróde teacher ókkol onoráttun ódode fuaindóre héndilla gorí fungí ínnor mazé ki ki asé de nái de yían fuaindór knowledge or baribólla buli dahónnan zoruli, fusár asár loónnan zoruli. No me no fee, mani muké fusár loiba, muké juab diba de héndilla. Toi yá tolottu fuaindóttu abbar sual aiyér de. ပုံထဲမှာ hóde nokcá ganor bútore ဘာတွေမြင်ရသလဲ hóde eçé ki kiyóre dahá zar en hoiyé no. Yá baade hóde ပြောကြည့်ကြရအောင် hóde tuáñra hoói sai faro fán. Hé hísabe student ókkolottún, mastorottu fungiyar mazé ki ki dekér endilla gorí fusár luwa foribó no. Te añára စာမျက်နှာ 9 mazé zaiyum. စာမျက်နှာ 9 mazé arekkán picture dahá zar. Yíanor mazé foila cúrur uoror picture ganor añára saiyum no. Héçe ódode sairgúa fua dahá zar, gas tal loiyóre hoto cúndor goríyore fuainnún ekkána gorí feçot toçot át diye mozin oran óiye búk laiggé kélaiyóre héndilla dahá zar. Toi yá baade só sai. ကလေးတွေ ဘာဖြစ်နေကြပြီထင်သလဲ။ Hóde bela nokcá ganor mazé fuainnún hondilla ói giyé fán lage, keén ói giyé fán lage en hoiyé de no. Toi yá tolottu er arekkán picture diye de yíanor mazé ódode sairgúa fua dahá zar, duruttu uggúa kela sára bar gorí aiyé de uggúa manúic dahá zar. ဟိုမှာ hóde untun, ငှက်ပျောကိုင်း kela sára re ထင်းလာတဲ့ ဘိုးရနဲ့ ဦးလေးကြီး လာပြီဟေ့ en hoiyé. Ekzonor ekzon hoódde untun kela sára bói anedde, sasa ók yátoba mamu ók uggúa aiyér de none en hoiyé de yían no. Yá baade íba aiyére hañsé hañsé foóñiccé dóro. Hétunor mazé íbaye sual gorédde fuaindóre. ကလေးတို့ ó fuain ókkol, ငှက်ပျောသီး စားကြမလားကွယ်။ Hóde tuáñra kelaré háiba né en hoiyé. Toi en hoiyé mottor ebela fuainnúne keén hoóbo fán lage? Yar agottú picture mazé dahá zadde búk laiggé, ei hísabe hámaka háiyum buli hoóbo fán lage no. Yá baade ki hoór só, ကလေးတွေ ဘာလုပ်ကြမယ်ထင်သလဲ။ Hóde zettór mazé burá uaye kela háiba né hoi fusár loiyé, hétunor mazé fuainnúne ki goríbo fán lage? Question aiyér de. Buzá zadde ín de fuainnúne hámaka kela háiyum hoóbo, kiyá fuaindóttu búk laiggé kuzibó. Yá baade lara 3 nombor စာမျက်နှာ mazé zai. 3 nombor စာမျက်နှာ mazé hoódde, foila cúrur mazé မောင်စ။ Onorá dekór, မောင်စ ye hoódde, အင်စားမယ် eñ háiyum, ငါ့ကို hóde añáre, ငှက်ပျောသီးပေး hóde añáre kela de. Ei hísabe hotágan ki cucu tata óiye, náki gáñra óiye? Gáñra óiye. Toi gáñra óiye de tolla buliyóre, burá uaye de kela diyé, lekin uggúa kelaré diyé. Onorá dekór, yá baade dui lamar picture mazé añára zai, မောင်ဘ။ မောင်ဘ hoóde te hoóde, ကျွန်တော်လည်း စားချင်တယ် ငှက်ပျောသီးပေး။ Hóde añáttunu háito mone hoór kela de, en hoiyé. Yián uattú ar ekkená gorí slow mikká óiye. Mani foilor ganottu ar ekkená gorí gáñra hom óiye deri. Hétolla bóliyoré burá uaye íbare kela dúwa diyé. Toi hísabe hotár mazé lebel loiyóre ze zeddúr miçá gorí kúzi zainné, eddúror miçá hotár notizaré fadde, yiánoré gura fuaindóre dahádde no. Toi yá bade añára Samiana Leim mazé zaiyum. Samiana Leim mazé aiyóre hoódde Momiya. Momiya hoódde íba yó de uggúa fuar nam. Te hoódde, "Ule, ó sasa, yátoba ó mamu, cendó gu ngapiyoti peba," hoódde añáre yó daste kelaré do, en hoiyé. Uattúare arekkána gorí moza gorí hoiyé. Toi ítare kela diyé dé, tinnúa diyé. Yá tolottu aiyóre hoódde Moula. Moula yó hoódde, "U uye, cendó gu ngapiyoti nenne peba no." Ó sasa, ó mamuni, añáre daste one túra gorí kela do óine, en hoiyóre bicí moza goríyore hotáre hoiyé no. Te túnuma burá uar dil de tóma fári dahón gorí hotáre hoói zainné, burá uaye gúñra ekkán di kelaré diyé, onora pikcár ma dekó. Toi yáte túnuma de, kelle duye yáde, hóde fuain ókkole faiyé di, ngapiyoti aiye tuega, hóde kelar gona mazé, mane baijó motu yádale, hóde kiyólla bóli, fuainna no óiyo de, en hoi sual aiccé no. Toi hísabe buzá zadde, suallan onoráttu fuaindóre gorá foribó. Fuainde túnuma mazé hoibó. Zeddúr miçá hotá hoiyé, héddúr miçá hotár damoré faiyé de yián fuainde hoói aibó. Yá bade añára Samiana Ngam mazé zaiyum. Ngapiyoti amiya tu yáde kelle ga. Hóde kela be bicí faiyé de fua uaye. Tuñí cíndui gu, tar fuaijja ókkolóre bálo pé delle. Hóde ki gorí diyé? Ki goijjé? Ebela soó sai, tará tará inne mazé iñtu imiya borat goijjé de héndilla goríyoré, dahá zar mane te bec failiyó, cóñço cóñço ar hodún accíl de húnoriyó, hom faiyé de húnoré ocánti no óibolla fuaijjé der. Di baade ki hoósso? Hétunor mazé hoódde, sagagu, hóde hotáre, miyede, hámica, cu cu ta ta piyó ja ya me. Ó dustó ókkol, onoráttun, hás gorí, ze honó thaimor mazé hotá hoibar cót, zubanor miçáre, di diyóre hotáre, hoó foribó óine en hoiyé no. Inor mazé uggúa sera maiya hoódde sual yián onoráttu gorí zana foribó. Hétunor mazé hoódde, kelle dou ta suyin belu piyó ja mele. Ó fuain ókkol, tuáñra zodi ó Moumba, Moumiya, Moula, tarár zagat zodi tuáñra óile, tuáñra hondilla hotáre hoibá? En hoilé, innantu automatically fuainde buzí faribó de, yar agorgán zodi cúndor gorí buzáiye de óito gile, hóde hotáre miçá miçá gorí hoó foribó, zeén hoiyóre fuainde juab óre di aibó. Toi Samiana Cór mazé hoódde, ñi ñi ci ci piyó ja badu. Ahalakor sáte. Hóde ñi ñi ci ci ahalakor sáte. Piyó ja bazu, hoó zuk. Onorá dekór, hétunor mazé uggúa mastor loiyóre dhake uggúa fua tiyai no. Fua uaye mastoré hoódde, cendó gu, añáre daste, apin thui kuin piu basiya, añáre ekkána gorí meherbani gorí, baár kule neilibálla bóli ezazot doóna zeén hoiyóre suallan goijjé. Hé hísabe ustad loi, fuaindóttu cágiridóttu hoilla sual gorá foré de yiánoré cíkaiyé. Yá baade ar uggúa de uggúa siyama loi, uggúa mela fua loi eriya. Mela fua uaye hoódde, mingalaba siyama. Mane mingalaba óile, Buddhist dormor mazé salamoré mingalaba hoó de no. Mogor ar zagar mazé mingalaba, mane balai. Toi sera mazé hoódde mingalaba. Toi yá baade añára zai, yálla mazé hoódde, yin ce dhagu, amme ce lo. Mane, mayin ce dhagu, amma ce me. Hóde bela, eçé hodin zeyá mazé tinnán hotáre diyé, héçe bútottu fuaindóre hoódde, ek ek zonoré, hóde ahalak loiyóre, adofor sáte hoói zainné de híbare, rait diyó, ahalak sára, mane hotáre cúndor gorí hoói no zane de, ustad loi hoilla hoó foré, murubbi loi hoilla hoó foré, baf mar loi hoilla hoó foré, fuaijja aijja hoilla hoó foré, híinoré hoói no zane de hítare haça diba hoiyóre daháiye. Toi already eçé tinnán sual diyé ejjí. Toi fuaindóttu cuáis gorí bade eçé hon hotágan sóiyi niyom kanun motafek óiye, honnán ahalak ol óiye, honnán ahalak sára óiye. Yiánoré fuaindóre cuáis gorá diya foré de no. Toi duwá fuaye hoódde, fuaijja dun uaña. Duwá fua óile mottor student fuaijja. Toi dou duya tu tu cóñ dua jaya añ, en zetót hoiyé, hóde añára dunizone ekku fúañti eskulot zai faribá nen hoilé, hotágan ki ahalak ol óiye naki nóiye? Añár kiyasor mazé óiye, óde óite gile inor mazé uggúa thík diba. Yá baade dui nombor mazé hoódde uggúa fuaye, ŋá gu sa ó pe za, en hoiyé. Hóde añáre kitab de sai, e hotágan gañra óiye. Hé hísabe íbar añár nozdikor mazé haça diya foré, kros. Te 3 nombor mazé hoódde, iíle saiccúda no, hoódde ó gura futiya, tui hoódde fonnáre kucíc goríc óine ótu hoiyé. E hotágan ó doóñre cóñçore hoití ahalak loiyóre hoiyé. Hé hísabe inor mazé uggúa raitóre diya za. Te yar tolottu hoódde, bellu piyó jamale. Hoódde hondilla hoibá. Ki hoibá de? Yar tolottu añára lami sai. Fúle cúrut hoódde, ekkán mra diyóre daháiye de onorá dekór. Tuñí cíne attu kazá cíle. Hoódde tuáñra fúañijja fúañijja loi zodi kélaile, hotáre hondilla gorí hoibá. Ekkán sual. Ei hísabe yíanor mazé zodi eddur ahalak ola zodi noóileyó faribó, kiyá fúañijja fúañijja de tálla. Te 2 nombor mazé hoódde, miba dui siga mounlo cín, ma bafor torfóttu zodi sósa hatóre kúza forot dóito gele, óttu tuáñra hondilla gorí kúziba, en hoiyóre fuaindóttu question loi zana foribó. Hétun mazé fuainde ze zumate ahalakor sáte kúzi zane né yíanoré saá foribó. Analyze gorí zana foribó onoráttun. Yar tolottu aiyóre hoódde, siyama gu same cín, agor se zodi siyama ók, siya ók, siyaji ók, betu befifi, ze hone kiyó ók, tuáñrattú zodi hotáre hoóiyore zodi fonnáre fusár luwa forot dóito gele, hondilla gorí fusár loiba. En hoilé fuainde ze zumate zodi ahalakor sáte hoói dóito gele, íbare lakauti ó bafri goriba, mani fuaindor áta tali mari kúci zahér.